dang Yisu Khrista temeim salem bena arur. Tanabu teti noktaker to masü amai nenoki aji alitsü. Asen arogoi yimli tulu sayua music ministry tem küm nung ken devotional ka choir tem exchange agiba sentong agir, tanü iba anogoji lir. Aser asen arogo nung fellowship tokoprongla, fellowship ajakji melentepa balala asenshia lir. Tanü onok Semetem fellowship nung ya adoka lir, külemi longjemer, asenoki Tsüngrem tenüng asangba nung temoatsü angutsü asenok ajaki sarasadema menti ta ayongzüker. Tekülem metenzükdang, Tsüngrem tenüngsanga ken kar tena tatsü, iba ken madendang, Tsüngrem nungi taochi meshia, ni ojang ketagi sarasademer. Temeshi taoksang tialur taküm Tsüngrem Oba, ne nem tenüngsang tetushi konang ajak agütsür. Iba anogo tulu na tsüngdang sarasadema ataliogo, aser Kibuba nai onoktem taküm arishi tajung, mapang aser kechisa ajak nai tetemjemba nung nai moatsü nung, ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Tang nungi tenzüker, onoki na tenüngsanga, na keni onoki na tushidi, nai onok alishi ajunga, meshi tetemreptetjang, aser tanela nung, aser shi nung temoatsü angutsüsa, nai iba ken ajanga Kibuba nai moajang ta. Iba mapang ajunga Kibuba nem bendanga dang agüja, na nungi taochi teyari tashi meshia sarasademer, saka item ajak Kibur, nai mulungba madangsang. Amen. Ken züngdangba 122, hymn number 122. Mezüngdangba 260. Hymn number 260. Mezüngdangba 295. Hymn number 295. Kenzüngdakba 337. Hymn number 307. Tatem sanoka tenti 312. Hymn number 312. keni ha repeat südi. Samartem kümzükang taser yariya, menenleper nungi aniteta. Tai metongshijang tsükba mesüa, Yisui dang kümzüker ta shia. Samartem kümzükang taser yariya, Yisu dak taochi lir pai kümzüktsü. Temenen nisungi pa talaka, pai parnok agizüktsü atalir. Parnok dak tanemi nendaka mepir, parnoki amangra pai adoktsü. Samartem kümzükang taser yariya, Yisu dak taochi lir pai kümzüktsü. Mojingi raksatsü pa mulung ajak, Yisu taochi agidang kümzüktet. Meim agi kongshir sadaktsüraba, teraksaji ashia arutsü. Samartem kümzükang taser yariya. Iba tashi dang tendi, Tsüngremi ken tenertem ajak moajang. Ken ten anir dang kanga dang pelar, tebur tajung iba temeshi anogo, salem amangbabur ajak dangi bener arur, asenoki tekülem sentong metenzükdang, nendak kar yamai metet pela atadi. Tanü ya Mokokchung Town Baptist Arogo nung Mister Longchindi Kichu, missionary, pa nem Christian Ministry License ABAM-i agütsüba sentong nung shilem agitsü asoshi asen sanaker Reverend Wati Kichu tuagi tendaki asenoki iba asoshi sarasadem nung yaridi. Tanabuba nung tanü ya ABAM Social Concern Sunday lir. Anungji ABAM kübok aliba arogotem ajak nung iba asoshi mongdagi, iba den külemi tanü asen arogo nung ano choir exchange sentong agir. Asenoki shirnok koba fellowship nung adener ibaji metettsü asoshi, yangi tanü asenok den kanga meraketa mena lirtem ya, Sümetem Fellowship nungi adoka lir, aser asen fellowship sanger tankanpur Sümetem nung yagi tendagi. Town Choir Yensemi adur, aser Yensem Choir Yongkum Fellowship-i ayir, Signal Choir Sümetem Fellowship-i adur, Merali Fellowship Choirtem Town Fellowship-i adoker, Longmen Choir Signal-i adur, Yongkum Choir Longmen-i ayir, aser Semnu Choir Merali ayir. Ta tanü yamaji choirtem exchange lir, asenoki sarasadem nung nungitsü asoshi lemsateper. Tasembuba nung, asüng July 21 nungi 26 tashi, July 26 tashi, Bible study aser baptism asen arogo nung agütsü. Duncan Fellowship nunga, pezübaji nung agi Prayer and Healing Room nung Bible study asüng nokongtsü nungi tenzüktsü. Anungji Bible study nung tena, baptism nung adentsübur asoshi kui lir, mapang shidak nung arogi adentsü asoshi denshia metetdaktsür. Aser iba ya fellowship ajak nung alitsü, July 21 nungi 26 tashi Bible study and baptism. Taruba Deobar, July 27 asütsü, panü ya asenok devotional sentep sentong ya Mother School graduate temi bendanga agitsü. Parnok kanga dang meranga renemtepba mapang lir, anungji asen arogoburtem ajaki, tongtibangsa tebutemi, pei kinungtsürtem nungeta yaria, iba shilem nung arua agitsü aser temoatsü angutsü asoshi, sarasadema amentsü lemsateper. Pungububa nung, HECM ajanga tanü Duncan Fellowship pur asoshi parental counseling agitsü. Iba sentep temli agitsü Elim Hall nung. Anungji tsürabur, tanur küm 21 nungi tekabok alir tsüraburtem ajak, iba parental counseling nung adentsü asoshi metetdaktsür. Sentep temli dang ibaji tenzüktsü. Ken kaket aser laishiba alinertem asoshi office nung period dang bener arua lir, anungji office nung, office hour nung aruagi ibaji agitsü asoshi lemsateper kanga dang pelar. Asenok den temeshi oka yamai azünger. Shibai tamajungpur tasa nung mejajar, mesüra temenenpur lenmang nung menoktaker, mesüra sensamasatsür menden nung mamener, iba nisungji tepelatsü. Saka pai Kibuba ozüng nung jangra atemer, aser pa ozüng nung mangli sangwali pai shisadanger. Ayongküm nung atemba süngdong, kobai pei tsüngküm nung tejang dangtsür, pa aji mesüka lir. Pa tua mazülar, pai kechisa inyaktir azükarur. Tamajungpur yamaji masü, parnokji mepungi oner aoba tsüksü ama, anungji tamajungpur o bendangdak menokdaktsü, mesüra temenenpuri temeshipur mungdangdak menokdaktsü. Kechiaser Kibubai temeshi lenmang metet, saka tamajungpur lenmangji samatsü. Tsüngrem moajanga asenok ajak maneni moajang. Yangi tetidang aküm agüja aliba sanüker aser arogo nung toklanga tenzükertem, aser Khrista agi süsemba amangba purtem, koinaka tanü iba temeshi amungnü asen kümtetdakba Yisu Khrista külemtsü aita lir, nenok ajak pela shishia agizüker aser yamaji ainlen jajar kar danga tanü iba temeshi süki aita lira, nenoka pela agizüker, külemi longjemba nung asenok Tsüngrem nungi temoatsü angutsü, maneni tang nung ya asenok ajaki sarasadema mena atatita ayongzüker. Tanü agiaotsü sentong ni yamai zünga metetdaktsür, DABA Choir Exchange, Smetham Fellowship Choir-i bendanga agiba sentep sentong, anogo 20th July 2025, mapang 10:30 AM. Sentong lenir Mr. Limasenep Longchar, o jembir Reverend Kika Jamir. Taren sen ka, telok ken number 9, onok asen tenshijang. Taren sen ana sarasademtsü Mr. Talimeren, Music Director. Taren sen asem, tebur ola, pa sentsüwangshi nung, tanir, in charge, Tushi and Younger. Taren sen pezü, tenla meshitettsü, Reverend Dr. Moaimsong. Taren sen pungu, kichai atenba ken, Mrs. Limala Longkumer. Taren sen terok, lai azüngtsü, Mrs. Yarensenla. Taren sen tenet, ken ka, Smetham Choir. Taren sen ti, Tsüngrem o. Taren sen tuku, tatem ken, züngdangba, 330, kümzükba indang shiang. Taren sen 10, tatem sarasadem telok ta, tanü agia aotsü sentong yamaji alitsü. Iba tekülem Sentep tenzüka asenoki ken ka tendi, ken züngdangba 9, hymn number 9, Onok Asen Tenshijang, iba ken ya tener telok sengjema mena lidang, yangi Talimeren music director pai sarasademtsü asüngdanga atar. Lapoka lira asenok ajak külemi noktaker tendi. O temeshiba, Kibuba, ozü tiyanglur Tsüngrem. Onoki na tushir, aser na külemer. O Kibuba, onok alima meimchirtem, ajemalua ne tsüngdangi arur nai agizükangma. Kibuba, onok tashi maitbatem, onoki ne dangi bener arur. Onok temenentem, Kibuba, onoki meteta aser memeteti menaba taitem, temenentem, O Kibuba, onoki ne dang nangzüker, nai ozü dang tatok agüjang. Kibuba Yisu Khrista taochi agi, nai onok anogoshia len anir, aser nai moatsür, aser nai kümzüker. Item ajak asoshi Oba onoki nenem tenüngsang agütsür. Item dak alaka Kibuba, Yisu Khrista ajanga onok nem nai tekümtet agütsü nung, Oba item asoshia onoki nenem tenüngsang agütsür. Atianuburtem aika na külemnüka, shirang balala agi tonger, koda masüba tia agi tonger, Kibuba parnok timtema khuret bena lir. Onoki parnok bilemteter, yimli bilema Oba nai parnok nema taochi agüjang. Aser Kibuba parnok, Kibuba ne taochi meteta taneptsü ngua, Oba onoki na asangtsüsa, nai parnok nem taochi agüjangma. O Kibuba, tanü idaki amangba purtem koi nangka nai iba kilemboki anir aitogo. Onoki nenem tenüngsang tetushi konang ajak agüja, shilem balala ajanga na külemtsü Kibuba onoki sarasadema atar. O Tsüngrem, shilem agirtem ajak nai moajangma, aser nai semdangang ta sarasademer. Tanü Dimapur Ao Baptist Arogo nung choir fellowship shia nungi Kibuba parnok melentepa sentep balala nung shilem agir. Sarasadema parnoki shilem balala agitsür nem atadang, O Tsüngrem, tanga fellowship nung atenertem, choirtem, aser ano amangba purtem ajak Kibuba nai moajang ta sarasademtsür. Tanü idaki onok ajak külemi longjemer, ne tenüngsanga, na külemdang, Kibuba nai ozü tekülemba agizüktsü. Aser Kibuba nai amangba purtem ajak moatsütsü, ne dang taochi temoatsü mishia, Yisu ajanger, Tebu Tsüngrem dang sarasademer, ne mulungsang. Amen. Maneni taren sen asem jagi aruti, Tebur Ola, pa sentsüwangshi nung Daniel, in charge Tushi Nianger, tang mapang agütsür. Taren sen pezü, ter shilem aser temeranger tenla bendenba mapang asenoki agidi, aser iba tenla ya Reverend Doctor Moa Imsong dang agizüktsü asüngdanger. Asen Kibuba dang tenladang asenoki maneni ken ajanga pa külemdi, pa amangang. Ken züngdangba 135, 135. Asenok ajak mokrem alidang ni sarasademdi. Temeshi, temeshi, ajak madang temeshitiba Kibur taküm Tsüngrem. Angati tekümtet na nungi angu, ne taochi nung ano koshi onok yutsür, onok taküm chiyungtsü aben süshi, onok dak melangaka nai tetidang mola mushia moatsür. Kibuba, onok temenen nisung, temenen agi sünga aliba lima ka nung onok alir. Onoki rongsen bendenba nung, nai makinütsüsa lenmang nungi bendena lira bangla, item ajak onok dang taitokang. Aser tanü yangi sentepa aliba purtem, Kibuba onok temulungjang ka salongjemer ne dangi arudang, O Kibuba, iba akümli nung, nai alima ajak agütsüba nung onok chimdang, onok tebu ka süngtsü asoshi bushidang, onoki ne dak rangloker, bushitsü, inyaktsü, bendentsü asoshi, mulungsentsü temerüka, shisatsü tangatetba ka, aser ne dak rangloktsü asoshi, Kibuba, tenük tanalar, tenük agüjangma. Kibuba Yisu Khrista, koba rongsen nai onok nem moatsüogo. Aki alu nung, semki nung, shishilemba balala nung, aser onok nem moatsüba mapa balala nungi, koba onoki asentsü sen inyakba nungi, ter shilem temeranger tenla aser tenla balala ne dangi benarur, item ajak Kibuba Yisu nai agizükang. Ne senti azü agi shidokjang. Aser iba rongsen, tanela sama aliba pur asoshi benarutsü ne chuba yimli, tapensa rongsen kümdakjang ni ta onoki mepishir. Sürnük shirnokisa na bilemteta, ne dangi tenla benarogo Kibuba. Parnok mapatem, takümtem, kibongtem, ajak nai mola mushia moajangma no ta aser talisa koba rongsen benarogo, item ya ne tsüngdang tagizüktettsü rongsen kümdakjang ta, Tebu Tsüngrem, Techir Yisu Khrista aser Tanela Temeshi tenüng nung meshiteta aser tenüngsang aja sarasademer, aji oda ne mulungdang sang. Amen. Maneni taren sen pungu jagi arudi, kecha ya tenba ken, Mrs. Limala Longkumer, tang la nem mapang lapoktsür. Hello. Yisu ajurura asenok timtem tushi nungi aser khuret ajak pai pongtoktsür ta asüba ken ka ajanga kuli südi. Teimla samar alidang, ni kü nü Yisu ajurur, ni pa meimi sünga aküm, pa senti azü inyaktsü. kensü tajung den tetezü tajung agi telok ayongzük nung kanga pelar, Tsüngremi ne taküm maneni moajang. Taren sen 7 jagi arudi, taren sen 6 jagi arudi, lai azüngtsü Mrs. Yarensenla tang mapang agütsür. Mezüng Korinth tapu 6 tukong 12 ni asenok den yamai azünger. Ni asoshi ajak mela dang lir, saka ajak agibo meyarir. Ni asoshi ajak mela lir, saka ni kecha lar mekümdaktsütsü. Lai o agi asenok ajak moajang. Choir adokji ken aika angashitsü nenoki, anungji tang iba mapang nung maneni ano, onok Smütem choir ajanga ken ka temba angashitsü. Maneni ken tenertem Tsüngremi moajang. Tarensen ti jagi arudi Tsüngrem o, o jembir Reverend Kika Jamir dang mapang agütsür. Ajak dang Yisu temeim salem metetdaktsür. Tanü Smedem Choir kanga mapang aika dang indoka, kibong khuret aika dang liaka, ken tajung aika dang tenogo, asenok lokti kanga dang peladi, aser Tsüngremi parnok ministry ano talidang moajangma. Ni asenok den Tsüngrem o ka azünger. Tenüngsang Ken 80, tekong 3. Iba Tsüngrem o ya, tanü asenok onük amendaktsü asoshi, social concern anogo ABAM-i yokba nung iba lai tekong ya agüja lir. O Tsüngrem, ano onok yanglushijang. Aser onok kümzüktsü ne tejak sayuang. Tsüngrem o azüngba ajanga, sentepa aliba purtem ajak moajangma. Tanü onok yanglushijang ta asübaji lir. Yanglushijang ta asübaji aji area aika nung tiyanglushitsü lir, aser aji tanü jembi matsü masü. Anungji, tera dang agizüka, mungdangi koba kolen ka shidaktsüner, iba nungji dang ajemdaker ni jembitsü merangtsü. Ni sarasademdi. Kotak nung aliba tiyanglur Tsüngrem, anogo tulu asoshi ne tenüng asanger. Ozü Tebu Tsüngrem, ozü tiyanglur Tsüngrem, onok meketa teraksatsüba agi südang sünga dang alidang, onok mulungjang taroktiba nungi, onok yanglushijang ta ABAM kübok aliba arogotemi tanü ayimtendang, Tsüngrem tanelai onok ajak sayuangma. Yisu Khrista tenüng nung, tiyanglur Tsüngrem sarasademi temajunga, ne mulungba manang sang. Amen. Asenok ya talang ka dang menogo, ken nokdakdi. Ne, ken nokdakdi. Amentsü. Kibuba onok yanglushijang ta lir. Onok yanglushijang. Iba yanglushitsübaji, kenü yongi danga meyanglushir. Aser yanglushitsüba area ji, shibai züngdang matsü alima nung teraksaji, mezüngdang maba area lir. Saka asenok den kar agizüka jembitsü merangtsü. Israel yanglushitsü asoshi, tang azüngba Laishiba nung, Tenüngsang Ken 80 tekong 3 nungji, onok yanglushijang ta Dawidi züluba tenüngsang ka nung kanga urgent sa, rongtaka, sarasademba ka iba lir. Kibuba tejak onok tsütsü shijang. Ne tatemba onoki nüngdaker kodi ta. Ne temoatsütem onoki nüngdaker ta. Onok yanglushijang ta. Kanga Dawidi iba temulungjang nung sengjema meteteti, kanga rongtaka, Tsüngrem presence baji, onok teliang, onok tsütsü ne tenük yuang, ne tejak shijang ta sarasademba ka tensabaji iba lir oya. Kechiaser par tensa ja, yamaji majungba tensa ka liasü. Anungji Dawidi Tsüngrem dang onok yanglushijang ja, onok makaka, temulungjang taroktiba nungi ajepba, anüngba, sarasadem ka iba lir ja. Israel restoration. Yanglushitsü asoshi kanga nüngdaka liasü. Kechiaser iba tenakji, Tsüngremer ozüng sentokba agi alima sünga liasü. Laishiba taküm Tsüngrem o mebenshiba. Laishiba taküm Tsüngrem o sentokba. Iba jagi sünga liasü. Tsüngrem den faithful sa, mamangtepba, tamang makatepba putu. Tsüngrem dak tamang meyutepba putu. Par putu nungja liasü. Anungji onok yanglushijang ta baji, onükbaji, Dawidi Tsüngrem nung sarasadema benaru. Asenoka tanü asen taküm kibong, asen arogo, asen lokti, onok yanglushijang ta shiba mulungjang nung, Dawidi amaji temulungjang nung nünga litsü. Anüngbaji kanga tongtibang akok. Mapang agi tongja tonger, saksülema litsü mapang. Tsüngrem tatemba milira bang asenok ayatai. Rongsen jagibo alima dang raksatsütsü. Koba teka katir pa tekaji Tsüngrem amatsü. Kanan nunger, par culture. Parnok rongsen külemba, rongsen tsüngrem culture sülenji Israel nunger puar aoba mapang ka liasü. Apostasy. Oda yimsü yimbong, yimsü toktsüba mapang ka liasü Israel nungerji. Kanan nunger indang rongsen culture, parnok tamangba nungi koba rongsen arur, iba sülenji kanga Israel nungerji achizüka aoba mapang ka. Iba meyong akümba putu ka liasü. Parnok political, aser alima yimsüsüba, decline asüba mapang ka, moral decline asüba mapang ka, yimsüja toktsüba mapang ka, Tsüngrem nungi pilaba mapang ka Israel nungertem liasü. Anungji Tsüngremer o bendangbaji parnok madak aru. Aser Assyria nunger yimsüsüba kübok Israel nunger parnok Tsüngremi yok. Assyria nunger yimsüsüba kübok alitsüsa, tepok daki parnok yokba tensa ka liasü. Aser iba tensa nung Israel nungertem parnok tamang, aser parnok yimsüsüba culture ajak Kanan aser Assyria nungertem culture nem amokbangdaktsüba mapang ka, alendaktsüba mapang ka liasü. Tetezü bendanger sobaliba nem tamang, parnok yimsüsüba, amokbangdaktsüba, alendaktsüba mapang. Parnok sobaliba ta asübaji na, agiba, ajiba, ajemba, liba, liruba ajakji kadaker. Tanü asen 21st century ta jembir. Aser ibaji, Kibuba onok yanglushijang ta asübaji, mungdangi takineba area kar lir. Aser tanü mobile culture agi, mobile phone culture agi asenok araka ayuba putu ka lir. Internet agi asenok araka ayuba putu ka lir. Asen tamang suida ayuba, araka ayuba putu ka lir. Mobile phone ajanga foreign culture aika angazüka, iba jagi asen alemba putu ka lir. Tatishizüka, mobile phone, internet ajanga Korean culture par sübu sülemtsü angazüker ta asang. Mesüra foreigner country balala nung, ko mejepba yimya, süshi agiba yimya, mobile phone ji lapok nung, net nung, internet nung itemji arur. Aser itemji tanü kibongtem nung angazüka, aya sangwartemi amshir. backward area nung, ko mejetba yimya, agidang, kenchi makaba mapang, scissor makaba mapang, backward area purtemi, ko ya ta tsüngdanger yangisa alang, parnokji ayangisa aru imdagi. Anungji kanga semanger banger, sembar banger, saka tanübo iba backward area purtemi mejetba ko yimyabaji asen chirtemi benshiba putu ka lir. Tajungsang, tamajungsang, naji. Agidangbo aji sembar reprang. Backward area purtemi ibaji, iba ko style ji amshi. Semanger bang, sembar bang, tanübo ibaji aseni benshir, ibaji inyaker, tajung ama bilema, ta asüba putu ka nung asüng alir. Mobile phone culture agi tejak mungui. Asenok ashiyoktsüba putu ka, o nung ashiyoktsür, zülu nung message ajanga ashiyoktsür. Taoba hopta do, tila ka dagi mashiyoktsü ya. Phone message nungji, tongtibang nisung ka de, sen abujang, kanga dang nüngdaka, ner kibong teyari nüngdaker ta, message shia arua ya. Last week ji. Anungji, kobu zükana jembi yaritsüla ya. Meyari majunga ya. Aka maka ta mali, iba ama tongtibang nisung ya süngdang ma ya. Kanga dang yaritsüla ya. Ta aser, ni yokti, ta wa sako ya. Message ji, joko senji yokti ni ta. Saka ni sweet, kobutsü, nung. Ken jembimang. Confirmation agiang. Na pai kaji nüngdaker na. Na koda, kechi timtem. Koma, confirmation agiangjo. Ta aser tiyoktsü lia ni kobutsü ji sweet a. Jembidaktsü nung. Aji tia za sübang aji tangar. Aji senji second nung yokar sütsüba aji. Tiyur lia aji odang sweet ba aji ni. Mobile phone culture message ya ajanga koda asenok iba putu nung ashiyoktsür, kanga dang shisa ka kümdanga alitsüba. Tsüngremi rongsen kümdanga adoktsüba, ni Tsüngrem tenüngsanga kanga dang bilemogo. New technology yagi temang tanela rangben asenok ashiyoktsüba putu ka lir. Iba nung ya, odang negative impact ji lir, positive impact ji lir. Tajunga lir, tamajunga lir. Asenok mobile phone tali amshiba jagia. Tali, ta ono. Drugs asüba aru masü no kibong nung. Taintem sang, tanurtem sang, temang tanela rangben nung drugs arudaktsür. Kodang COVID-19 ya aru, tanurtem school ya, college ya otsü makok ya küm. Anungji asenoki, parnok class toagi maoji to, mobile phone ajangang, lecture maraba to, listen to agitsü saküm, angazüktsü saküm, anungji, kidang nungi dang parnok nung to, mobile phone nung to, joko net inoktsür, parnok angazükdaktsü. Iba anogo to, parnok kati mobile phone aoba to miba maro ya. Parnok kati aoba to miba maro. Aser tanü, asen chirtem aika shirangba, timtem atalokbaji, mobile phone ajanga lir. COVID-19 maru ta shibo, terabo control nung aru. Saka kodang COVID-19 aru, joko class ima onokji mobile phone to parnok nem agütsü. Mirjang 15, 20, 30, 60, agi parnok nem alia listen to angazükdaktsü. Aser tanübo koda asenok timtemer. Student ka asenokbo taküm to bilemdangjo. Dictionary ka amer, na. Textbook to zünga school college nung to. Asenok graduate asü to. Ni ya bilema arogo. Tanurtem joko iba habit tamajung nungi melentsü atema, nüngdakba mapang dak alaker, dictionary tajung aliozang kidang. Mobile phone nung meaning achitsü melena, dictionary tajung aliozür, idang nungji angazükdaksang. Cranfield Chennai International School ka nung, parnoka mobile phone ajanga koda, na, student temji raksar ta asübaji bushiba mapang ka liasü. Parnoka negative impact iba school nung ngutetbaji poor academic. Kanga parnok lesson performance nungji majungbaji koda sür ta bushidangba nungji lesson melena mobile phone nung advertisement repranga kazüba ajanga academic lua adokba, lesson tsütsü lua adokba parnoki putet. Games, entertainment, iba nungji, na, mobile phone ajanga games, entertainment balala mangli sangwali studenttem ahayaba ajanga studenttem study nung alubaji putet. Parnok productivity, na, student ajanga inyaktetba ajima kümbaji mobile phone ajanga. Assignment ta asünung, aji joko internet nung ajak lirji to. Asenok mapangbo kaket ya tesüngmangtsü bilema zünger, lesson ji angateta dictionary ajanga lesson akok. Internet nungji pak pak ta nem nung study masü answer angur. Tangatetba makai, comprehensive kecha makai dang joko aji zülua agizür parnoki. Tangatetba agi anüngba putu, tashi temetetaka, ta asüba putu nung aor. Memory power loose asüba mapang. Asenok tai indang süngla calculator lir. Joko nui ta asüba to, ado kecha miba otsü menüngdaker na. Pak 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 takta ajiner adoker. Toko asenok memory power tekolak to ajima kümba putu mapang ka lir. Asen tanurtem phone tali amshiba ajanga mental health tekolak anema maliba ya kechi ajanga. Iba ya asenoki mobile phone ni tali amshiba agi koba nung radiation lir. Aser ibaji ajanga brain tumor arutsüba ja possibility lir ta tashi temeteter ashir. Kechi talira amshiba dogi, mangli sangwali phone nung dang amdakar liba jagi, internet radiation wa agi nung ya aruba tashi ka ajanga, aji atsüker, power ji atsüker, tashi ji amshir, energy ji amshir. Ta asülangji brain tumor adoktsüba ja possibility lir ta tashi temetetertemi ashir. Aser aji nai ner kidang atalokba nung ngua litsü. Dimapur nung atalokba nung nguter asenoki. Temeteteribo, odang aji joko brain tumor tekolak nung, na, tumor adoka, cancer adoka ta asütsübaji possibility ta ashir, saka asenoki atalok angur nung odang. Mangli sangwali lanurtem shinok, ama mao, internet den phone den alir, brain tumor kanga adokar do. Asen scientist masü nunga, asen ya parnokji observe asür nung koda. Iba putu jagi tanü meneba lir. Mobile phone tanur nung, pipitem nung amoktsür kinü tanur nem. Aser iba ya ajanga parnok development, jembi shinü parnok slow kümdaktsür ta sür. Na nung yangaktsü melena, parnok phone tenji dang kazür jido phone culture tenji dang, na. Tanurtema learning baji slow. Timbaji mesüdaktsür ta ji ashir. Mobile phone ajanga side effect jenti nang ka dang lir. Oda asenoki ashitsü agi, mobile phone reprangba nung asenok timtem ka alubaji tanü blue light ta asüdi, na? Shirok talira phone ji amshir, blue light tashi energy to ajanga, asenok tenük nung retina, nükjang ta süda na, nükjang. Nükjang koba agi tesangwa angur. Iba ya tashi mai kümdaktsür. Talira reprangba jagi ajeng. Tesangwa tashi, blue light. Iba to ajanga, asenok screen ji tali reprangba ji ajanga, ibai effect sa adoker. Aji asenoki masü taji meshitet. Aser ibai tali reprangba ji ajanga, asenok sakba, mijangba, iba ba nung ya, oda cycle ka lir. Aser ibaji azü ka dagi hormone ka dagi ibaji control asür. Asenok mijang aoba, sakba, iba nung ya hormone. Oda azü ka di ibaji na cycle sütsür. Saka ibaji, kodang asenok tali repranger ibaji, kechi balance mesüdaktsür. Idakji timtem agütsür. Aser ibaji ajanga memejangtetdaktsür ta sür. Joko ipteni ai nung, na, phone ji amshia agütsür. Ama maor, ama maor ta asübaji. Insomnia ta asübaji tongo adoker joko. Aoksa saka adoker, mejangdi tsangli memejangter saka adoker. Pa azübaji, mejangba, sakba azübaji, hormone ba nungji imbalance ka südaktsür, shidak mesüdaktsür aji. Aser joko tao nung ya junga ama memejang südi. Asen class nung anenetsü, chimechiyongnütsü, tekolak angutsü, tangar memeneptsü. Iba timtem tashiji asenok blue light screen, mobile phone nung koba lir. Iba agi side effect, tali la reprangba tema no, tali reprangba jagi bentsür aruba timtemji ibaji lir. Tanurtem chi mechiyongner ta, chi tilala chiyonger, na, tekolak angur, ya ajak ya, mobile phone tali amshiba nungi aruba. Iba mobile phone culture agi tepsetba putu ka nung lir. Physical activity. Mapa kecha meyak na kümtsü. Ajisang, ajisang, tetsü, tebu, tanurang. Medemerang timba tinyatsü pai. Tokong angutsü. Social isolation. Lokti nungi pa pila adoktsü. Depression-i ya adoktsü. Yamala jagi meneba adoktsü. Aser aika meneper aliba mapang ka lir. Asenok tsüburtemi akok tashi agi yangi shilem agitsüla ka lir. Oda koba mapang nung parnok activity, ki mapang yaktsü, koba mapang nung lesson bushitsü, koba mapang nung media ji amshitsü, koba mapang nung saktsü, koba mapang nung mejangtsü. Aseni sür tashi mangatsütsü shiba ali. Tsübur yamaji sa shako. Onok ya shiba nenok mangarabang, nenoki mangarabang, nenok temoatsü masütsü kodi ta tsübur tiji sa shi. Anungji, atentena, tsübu süda, tsübur ashibaji sanga ja. Ashibaji tanü temoatsü nung, asenok ya alir. Yangi tanü ayi asangur tanurtem koi ka lir. Tanurtem Kibuba nung nenoki pei tsübur dang tashi angang. Nenok arishi alangtsü asoshi ta shioka dong. Nübu aser nütsü akümtsübuang. Ephesa 6 nung ashiba to aji, aja dong. Nübu aser netsü akümtsü. Na arishi alangtsü ta jang. Na media nung, amshiba nungji, na limitsang ta nübu ya shir, netsü ya shir. Na ya jang arabang, arishi talangba litsü, ne tokolokji shitak function asütsü. Tsüngrem o tesayuba jaka zar jang. Tanurtemi ibaji benshira na temoatsü asütsü. Limitsang. Ano, ni social issues ka shinübaji, taoba hopta asenok Dimapur nungertem flood tzü mezüngai kanga timtemogo. Ado, asenok ajaki tenük agi nguogo. Lingrijan temeken nung alirtem, Burma Camp nung alirtem, Nagarjan nung alirtem, kanga timtemogo. Asenok tangkanpur kala kechi timatemtsü kanga mali. Saka temekettem ya kanga timatem. Kechiba, asenoki ayong yima aliba to, shibang ayur, na, kari tsüto yanglu, kari kimong yanglu, ayong to tila ka dang kümdaktsü, tzü taolen mali aküm, flood adok. Ni pastor quarter ka nung alidang, manger mesangudang, ni anepdang sakdang lendong tulu ka ajuru. Saka Tsüngrem taoji kümdak. Nala nungji tzüji masem. Angu tsüto tulu ka yanglu. Iba jagi nalaji tila ka kümdaktsü kiyonger kati. Ta aser, tsüngluji amang piyonga arur tzüji, tenem leni tua dok, mejunga, mejunga, mejunga dok. Wall jagi tzüji makok lao. Pastor quarter jagi mi ait, keshi jagi. Aser dakji, angu, tsüto nung aliba angu ajakji aita dok. Ta dang südi. Aser, ak ka liasü kiyonger agütsüba ozak. Ak ja tila ka lipungur mao. Hopta ka tsüngda nungji, keshi nungji, anguji asütezük dangang, angu aitbajibo meteta ya. Wall jibo lawa ka liagoji. Kiyonger tanurtem angu to, rakteba bo ya. Kenanga KG 2 ji ka agütsü. Je. Flood aruba awaji. Anungji kechiba timtemteper ta senüra ya. Asenoki nala sadema agütsütsüla. Ki yangludangji, asenok ajaki aware sa litsüba ashir. Chuba mulungjang nung, ayongnu tzü ama, temoatsütemji ayimer, saka ayong river baji, koleni ayimtsü Tsüngremi ang anishir, ta shir ya, ayong ya. Ayong ya koleni ayimtsü Tsüngremi anishir. Abijemtsü shin 21 tekong 1 nung aji shia lir. Saka nisungi ayongji anishir. Laishiba nungbo Tsüngremi ang anishir ta zülua kar ayongji. Saka Dimapur nungibo Tsüngrem den toktepa ayongji anishir. Anungji timtem arua asenok dangi. Asenok sa bener aruba ya man-made disaster ya asenok ya. Asenoki bener aruba timtem ai sünung lir. Nalatsüji yimya agi river ji kodanga ayongi matur, tenemi matur, ne. Nalatsüji tenemi atutsü atema Tsüngremi meyanglu. Saka nalatsüji ta yima yima alutsüba, town leni alutsüba ang Tsüngremi yanglu. Ibaji angatetrabang asenok tim matemtsü ta asüba ka. Yi raksa a indoktsüba asenoki 16 anogo nung to nguogo paper nung. Na, social issue ashir ko ya meyoktepa dang social concern anogo asüba agi. Mokokchung district nung, Mangkolemba town nung, yi dokan ana nung aliba raksa indoktsüba asenoki nguogo. Yashi yaka ne paper nung anguaji. Asenoka tebutem aika mesüni asübaji, na, tanur toktsür asübaji, yi agi aser luaji. Tebutem chipteper, tanurtem chipteper, kinungtsütem temulung shianger, sa koda sütsü to. Yi agi raksatsübaji yamaji lir. Social issue nung iba kanga tongtibang lir. Asen kidang, Tsüngremi moatsüba ali, Tsüngremi moatsüba kidang, yi tiyokdaktsü. Tsüngremi mepelatsü to aji, na. Dimapur nung ya, ali tajung aika lir, ki tajung aika lir. Tsüngremi asenok nem moatsü. Idang nung jagi arubabo, tershinma bener taru aji. Na. Iba kidangji yi yokdaktsür nung koda, iba ali nungji, Tsüngremi asen nem moatsüba nung. Anungji item ajakji asenok aware sa litsüba indang ashini. Public social concern anogo ta asüdang ano. Ni shineba ano tila ama saka tulu. Meeting. Aok ta shia asenoki. Temeshi amungnü sentep anogo nung, kiyonger meeting, colony meeting, tajungzük. Tsüngrem külemi aotsü mapangbo meraksadaktsütsüla asenoki. Social concern nung itemji kanga tongtibang lir. Tekülem mapang nung business anentsübaji kanga tongtibang lir. Tekülem mapang nung asenoki sürjoka kazüba anentsübaji kanga tongtibang lir. Kidang, aon tajung ajiba dang nungibo, Tsüngrem kidang arua agi, na, pa külemba jang tajungba to aji, na, ji. Anungji item ajakji asenoki benshira bang koda temoatsü asütsü. Asenoki item ajakji züngdang asenok takümji alitsüla. Kolen nungi arur, koba temoatsü agir, züngdangdi asenoki. Tatemsa, 1 Korinth 6 tokong 12 nung, ni asoshi ajak meladang lir, saka ajak agibo meyarir ta, majangzüktsür ta ashir. Ni asoshi ajak mela lir, saka ni kecha alar makümtsü ta. Meeting alitsüba ya timdang, business inyaksa timdang, na, mapa yaksa timdang, saka ni kecha lar makümtsü ta asübaji. Mapa yaka aser kongta metsür ya kala health ji effect sa sütsü do. Na. Anungji, Tsüngremi asenok nem liberty, nüchika agüja lir. Aser iba Khrista asenok nem agütsüba nüchibaji koba lendong lir, danger, ibajibo inyaktsü memelar, Khrista agütsüba nüchiabo. Adianutem, Khrista agütsüba nüchiji, asenok shi inyaknülen inyaktsü asoshi masü, ta shia ya. Saka asenok Khrista nung ajangzüktsü sadang, iba nüchibaji amshiang ta sür ya. Anungji, asenok iba alima nung tatsüka lidang, asenok asoshi koba tongtibang, saka iba nungji asenok araka meyodaktsütsü. Ajakji nüngdak, ajakji inyaktsüla, ajakji benshitsüla, saka iba alarji küma asenok melili. Iba larji akümdang, Tsüngrem ama adoker. Ni business inyaker ka asünung, ji, mapang ni mobile phone ajanga assignment ka inyaker asünung, iba mapangji ni tali amshir bangla, iba jagi Tsüngrem den jembiba mapangji raksar do. Anungji, O Kibuba, kü mapang ne kübok manung dang kar, Dawidi ashi. Mapang asenok meyong masü. Mapang ya Tsüngrem meyong lir. Shisaka benshia, alima nung sobaliba di. Tsüngrem moajang, asenok ajak moajang. Tsüngrem o nung ajemdaker, tanü alima koleni aor ta asüba onük nung, angajemdaktsü nung asen sanaker dang kanga pelar. Tsüngremi ne taküm kibong, Tsüngremer wadang asoshi maneni moajang ta ayongzüker. Renema benaruba sentong ajak tembang aru nung asenoki tatem küma, ken ka tendi, ken züngdangba 330. Hymn number 330, Kümzükba Indang Shiang. Lapoka lira asenok ajak külemi nokdakdi. Kümzükba indang shiang pa me Tatem küma asenok telok ajaki külemi sarasademer, iba tekülem ya tembangdi, sarasadema tenzükba ama Tsüngremer temoatsü nung asenok ajak lenaniogo, Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi, senshia liaka kodanga mesenshiba tanela asenok ajak nüker, tanaben külemi longjemer, pa külemtettsüsa mapang tajung bener arujang ta, külemi dang asenoki ola adoka tashi agi sarasademer iba tekülem sentep ya tembangdi, sarasademdi. Tematiba nung aliba kümtetdakba Kibur taküm Tsüngrem, ne nem tenüngsang aser tetushi maneni agütsür. Kibuba taküm Tsüngrem, sarasadema onoki tenzükba ama, ne temoatsü ma nung onok taküm shia Kibuba nai, ne temoatsü agi semdang nung ne nem tenüngsang aser tetushi maneni agütsür. Yamaji ne temoatsü bener senshia lidi, na kodanga mesenshiba tanela onok ajak külemi nüker, tanaben Kibuba taküm Tsüngrem onok ajak taküm tajung nung arua Kibuba ano na külemtettsüsa, taküm shia nem Kibuba nai mapang tajung bener arujang ni ta, onok taküm tila mapang sempet ajunga Oba ne kübok ma nung bena yuja, taochi tiar leniba maneni na nung yagi na sarasademer, sentsüwangshi Kibur teji na meyongdang sang. Amen. Kümtetdakba Kibur Khrista aser